işğaliniñ 1082-nci künü. Efirde Zaman, studiyada sizlerni men, Safiye Ablâyeva, selâmlayım. Bugün programmamızda. Noman Çelebicihan adına batalyonı silânen zapt etilgen. Yaltalı Hizb ut-Tahrir davasınıñ bir yıllığına dua teşkil etildi. Ayşe Seytmuratova 80 yaşını toldurdı. Hayırlı yaşlar olsun! Alla sizge savlıq bersin, sabır bersin! Çonğarda yerleşken Qırımtatar asker cemaat teşkilâtınıñ merkezi tünevin aqşam silâ qullanılaraq zapt etilgen. Baza qorasınıñ BTR yıqıp, silâlı insanlar çadırğa sürip kirgen ekenler. O zaman çadırda insanlar bulunsa da, kimse ciddiy zararlanmağan. Er kesni küçnen yerge serip, silâlı askerler pıştavdan avağa bir qaç kere ateş açqanlar. Ücüm operatsiyanı teşkil etilmesine 57-nci brigada 34-nci batalyonnıñ mayorı Sergey Şpanko reberlik etti. Bir qaç saat evelsi ise Şpanko afu sorap, yañlışqanlarını bildirdi. Za vçeraşnıye sobıtiya prınoşu svoyi izvineniya. Tünevin yüz bergen vaqialar içün afu sorayım. Bütün bozğan şeylerni tüzeterek, tamir eterek, daa bir kere bağışlañız. Mesele çezildi, bizde Ukraina Silâlı quvetlerinen problem yoq. Bizim yekâne maqsadımız bar, Qırımnı qaytarmaq ve Ukraina terkibinde Qırımtatar territorial cumhuriyetini tizmektir. Afu sorağan soñ Ukraina askerlerini Asker cemaat teşkilâtı merkezinden ozğardılar. Kim bu emirni berdi? Özüni tanıtırmadıñız. Sen bilesiñmi, kim o, Noman Çelebicihan? Ruslar onı öldürip, deñizge attılar. Batalyonımız Mustafa Cemilevniñ desteginen quruldı. Sen ise avtomat eline alıp keldiñmi? Nevbetteki zaman yayınlarımızda bu aqta daa tafsilâtlıca ögrene bilesiñiz. Aqmescitte Çiygoznıñ işi boyunca gizli şaatnı sorğuğa çekmesini devam ettiler. Bunı 79-ncı mahkeme oturışı yekünlengen soñ advokat Nikolay Polozov bildirdi. Meclis reisiniñ muavini Ahtem Çiygoz 2014 senesi 26 fevral künü Qırım parlamenti ögünde Ukraina birdemligi mitinginde qalabalıqlar çıqarmaqta qabaatlana. O, meraqlı şeylerni añlattı, sanki bazı miting iştirakçileriniñ genlerinde kürekleriniñ tayaqları saqlanıp tura edi. Mitingniñ eki tarafından da şişeler aytqanlarını körgen eken. Merasimde o zaman Meclis azaları olğan Zaur Smirnov, Yakubov ve Abibullayev olğanlarını tasdiqladı, lâkin olar ne iş bitirgenlerini aytıp olamadı. Qırımda Yaltalı Hizb ut-Tahrir davasınıñ bir yıllığına bağışlanğan dua ötkerildi. Koreiz köyünde yüz bergen tedbirge apiste bulunğan Emir-Üsein Kukunıñ evinde dört mabüsniñ soyları, dostları, milliy areket erbapları toplaştı. Duağa Qızıltaş köyünde apis etilgen Arsen Cepparov ve Refat Alimovnıñ anaları da qoşulğan. Qırımtatar milliy areket veteranı, tarihçı ve jurnalist Ayşe Seytmuratova 80 yaşını toldurdı. Fevralniñ on birinde Bağçasarayda Milliy Meclis azaları, milliy areket veteranları, faalciler ve cemaat erbapları yubileyge toplaştı. Ayşe Seytmuratovanıñ doğğan künü bayramı qırımtatar milliy Haytarma oyunen başlandı. Buna musafirler de qoşuldılar. Ayşe hanımnı qırımtatar aktivistleri, milliy areketniñ iştirakçileri ve cemaat erbapları hayırlamağa kelgenler. Ayşe hanım, hayırlı yaşlar olsun, Alla sizge savlıq bersin, sabır bersin, daa çoq yıl beraber özümizniñ halqımıznen beraber oluñ ve men eminim, daa çoq fayda ketirecesiz. Siz bu halqqa kereksiz ve onıñ içün sizge em savlıq, em sabır daa çoq kerek olacaq. Ayşe Seytmuratova qırımtatar milliy areketinde iştirak etip, eki kere apiske alınıp, eki kere mahküm etilgen yekâne qadındır. İlk sefer apiske alğanında o, 29 yaşında olğan. Ayşe hanımnı milletlerara zıddiyet qozğatmasına ketirecek iftira vesiqaları azırlav, çoqlaştıruv ve dağıtuvında qabaatlap, yedi ayğa KGB-niñ Lefortovo apishanesine qapatalar. Üç yıldan soñ Ayşe Seytmuratova sovet devlet qurumına iftira atqan vesiqalarnı azırlağanda qabaatlanıp, kene apiske alına. Bu sebepten Ayşe hanımğa üç yıllıq lagerlerde apis etilecek bir ceza bereler. Bizim halqımız ölmedi, ölmeycek ve daa çoq vaqıt, biñler yıllarman, asırlar boyunca öz milletiniñ sesini duyduracaqlar. Ayşe hanum Merhamet evi hayriyet fondunı teşkil etti. O, qırımtatarlarğa gumanitar yardım ete bile. Bundan da ğayrı, qartlar evi olaraq yañlız qartlar içün ev qurdı. Lidiya Polânskaya, Zaman, ATR. Türkiye arbiyleri Suriyedeki Al-Bab şeeriniñ merkezini tutıp aldılar. Türkiye prezidenti Recep Erdoğannıñ bildirgenine köre, yaqın kelecekte şeer DAİŞ, yani İGİL isyancılardan tolusınen azat etilecek. Al-Bab şeeri Türkiye sıñırından 30 kilometr uzaqlıqta yerleşe. Bu şeerini Rusiye yardımı ile Suriye ordusı da ücüm etmekte. Şimdi bundan sonraki süreçte doğuya yönelip Münbiç ve Rakka olayı vardır. Hedef nedir? Hedef burada 4-5 bin kilometre karelik bir terörden arındırılmış güvenli bölgedir. Tilde, fikirde, işte birlik şiarını bütün türk dünyası qullana. Bu şiarnıñ saibi olğan İsmail Gasprinskiyni Türkiyede tanıylarmı? Bu sualniñ cevabını Türkiyedeki mühbirimiz Emine Halil bilmege areket etti. Şimdi biz İstanbulnıñ merkezlerinden birinde yerleşken Gaspıralı adlı soqağında bulunamız ve bu yerde yaşağan, çalışqan ve bu soqaqtan keçken insanlardan Gaspıralınıñ kim olğanını bilip bilmegenlerini soraycamız. Gaspıralı kim olduğunu bilmiyoruz. Gaspıralı kim olduğunu biliyor musunuz efendim? Bilmiyoruz. Bilmiyorum. Yani duymuştum ama şu an hatırlamıyorum. Muhakkak biliyorumdur. Daha hatırlamıyorum şu anda. Genelde geçerim Bu günde 2-3 sokağın sefer. ismi ne biliyor musunuz? Gaspirali İsmail olması lazım. Evet. Gaspıralı'nın kim olduğunu biliyor musunuz? Yok. Bilmiyorum. Hiç duymadınız. Duymadım. Soqaqtan keçip ketken insanlar Gaspıralınıñ kim olğanını bilmeyler. Gaspıralı soqağında tükânlar ve kafeler buluna. Bu yerde çalışqan ve kafelerge kelgen insanlar biledir dep tüşündik. Tabii canım biliyorum yıllardır buradayım. Kim olduğunu biliyor musunuz Gaspıralı'nıñ? Yok onu bilmiyorum. Burada bu sokakta sık oluyor musunuz, Evet. çalışıyorsunuz? Evet. Sokağın adını bilesiniz mi? Gaspırali, Gaspırali sokak. Gaspıralı kim olduğunu biliyor musunuz? Onu bilmiyorum. Tarihten ben hiç bilmem. 40 yıl bu sokaktayım. Daha yeni duyuyorum. Yani. İsmini. Bu soqaq yarım asırdan ziyade Gaspıralı adını taşıy. Amma körgenimiz kibi, bu yerde yaşağan ve çalışqan insanlar bile İsmail Gaspıralınıñ kim olğanını bilmeyler. İstanbulnıñ Qırımtatar derneginde olıp keçken İsmail bey Gaspıralı konferentsiyasınıñ alıp barıcısı Atilla Yayımnıñ fikrine köre, evelden Türkiyede Gaspıralı aqqında çoq bilgi yoq edi, amma soñki vaqıtlarda vaziyet biraz deñişti. İsmail Bek Gaspıralı ile ilgili daha önceleri fazla bir şey yoktu. Ama bu okullarda değil ama bilhassa fikir hayatında şu anda İsmail Gaspıralı Bey ile ilgili birçok yerde sempozyumlarda yapılıyor, toplantılarda yapılıyor, konuşmalarda yapılıyor. Dolayısıyla okullara girmemiş olan bizim umumi Türk tarihimizde yoktur, bizim umumi bir e, dilimiz de yok. Atilla Yayım edebiyatşınas ve türkologiya mütehassısı olaraq qırımtatar halqına tilimizniñ coyulmayıp tekrar küçlenmesi içün bildirmege istegen fikir ve tavsiyesi bar. İsmail Bek Gaspıralı bir öğretmendir. Gazeteciymiş, yazarmış, bilmem neymiş her şey bir yana bir öğretmendir. Yani bir muallimdir. Dolayısıyla mükemmel bu milletin kültürünü, dilini, tarihini, dinini bilen bir muallim yetiştirmeniz lazım. Onun ötesinde hiçbir şey değil. Atilla ocanıñ aytqanı kibi, Türkiyede Gaspralınıñ kim olğanını meraq etken insanlar çoq olmasa da, barlar. Soqaq soruştırmamızda öyle insanlarğa da rastkeldik. Sokağın ismi Gaspıralı. Gaspıralı. Gaspralınıñ kim olduğını biliyor musunuz? Daha önce okumuşum da şimdi hatırlamıyorum. Siz biliyor musunuz efendim? Ben az çok biliyorum Türkçe konusunda, e, Türk edebiyatı konusu uzman bir kişi olduğunu biliyorum yani. Tabii ki biliyoruz. Bizim büyüklerimiz, dedelerimiz, atalarımız Bilmiyorum. İlk defa ben de navigasyondan gördüm. Merak ettim ama e, açıkçası bakmadım. Emine Halil, Vladlen Mennikov, Zaman, ATR, İstanbul. Fevralniñ 26-sında Kiyevde Qırım ile birdemlik yürüşi ötkerilecek. Bu merasimni Milliy Meclis ve bir sıra cemaat ve gençler teşkilâtları teşkil etecek. Yani Qırım işğaline qarşı çıquv kününe qırımtatarlarınen beraberlikte ukrain halqı bu yürüşte iştirak etmesi beklenile. Birdemlik merasiminiñ iştirakçileri yürüşini saat on dörtte başlatacaqlar. Bu saatqa azır olğan soñki haberimiz edi. Nevbetteki yayınlarımıznı qaçırmañız. Körüşmek üzre.